Sayğılı dostlar, Yırla sazım programması sizlerni er vaqıt kibi acayip muzıka alemine davet ete. ATR telekanalınıñ yanında çalışqan ansambl ğayet meraqlı programmanı azırladı. Bugün bizler halq aletlerimizniñ hoş seslerini diñleycekmiz. Cemil ağa, mına halq aletlerimizge kelgende bu mevzuda ne ayta bilesiñiz? Eñ birinciden, ebet, halqımızda pek çoq çalğı alet bar edi. Olarnıñ arasında telli çalğı aletler, vurmalı çalğı aletler ve nefesli çalğı aletler. Ve bugün, inşallah, bu çalğı aletlerniñ sesini biz, qısmet olur bizge ve teleseyircilerge eşitmeye. Bu çalğı, çalğılarnıñ sesleri, ebet, yüzlar boyunca yañğıray edi Qırımda. Ve biz de bugün cesürlendik, tırıştıq, kene de hatırlatma milletimizge bu çalğı aletleriniñ seslerini. Olarnıñ arasında, işte, bugün birinci eser bizde olacaq, bizim Halqımız pek evel-ezelden seve edi bu çalğı aletni, bu tulup zurna çalğı alet. Çoq yazıq ki, şimdi Enver tek çala bizde Qırımda, öyle de aytsam, yañlışmam ğaliba. İnşallah daa olacaq, siz öyle aytasız, çoq yazıq ki. Men bilesem, kelecekte daa çoq, men bilesem, insanlar çalmağa ıntılacaq, eger bugün diñleseler. Pek meraqlı bir çalğı alet, qadimiy çalğı aletlerden biri. Ekseriy alda, elbette, çobanlar çala edi bu çalğı alette. Ve baqıñ, o, eki borudan ibaret. Birisi, birinci boruda üst tarafında altı dane delik, yani teşikçik bar ve alt tarafında bir teşik. Ses alamı çoq keniş degil, lâkin o, Yeterli edi. Ve men bilesem, büyük küç kerek bu alette çalmağa. Elbet. Şimdi Enver usta çalğanda biz onı, elbette, körecemiz. Sayğılı teleseyirciler, keliñiz, tulup zurnanıñ acayip sesini diñleyik. Kerçekten de mında epimiz ayrette qaldıq, Enver ağa. Bu alette çalmağa büyükten büyük küç kerek. Nasıl siz ögrendiñiz tulup zurnada çalmağa? Tulup zurnanı men birinci eşitkenim ansambl Qırımda Dilâver ağamıznen barğanda gastrolge, anda festival oldı. Festivalda çeşit türlü memleketli kelip, eski aletlerni kördik. Zurnanı eşittim. Kerçekten olar o gruppalar birinci yer berdiler. A o zurnalar adamnıñ ruhun kötere. Davullar, zurnalar. Soñ ondan başlap avesim oldı. Kettim Moldaviyağa, anda ustalarğa sımarladım alet özüme, zurna ketirdim, çeşit türlü instrumentler ketirdim, başladım ögrenmege işte. Aves, aves. Çoq vaqıt kettim ögrenmek içün? No, olar yaqın yoq, çoq vaqıt ketmey. Onı ögrenmege qolay, çünki çalğıcı, duhovik, mesele, klarnet çalğan adamğa o qolay kelişe. Olar bir-birine, nasıl aytayım, soy-sop kele, yaqın kele da, nesi, applikaturaları. Bütün avesiñ olmaq kerek, ögrene mülkün. Qısmet olsa, sıq-sıq çıqmaq kerek, köstermek kerek bu aletlerni. Gençlerimiz diñler. Aves olur, ögreterik, çalarıq, kösteririk istegen adamlarğa. Ve men bilesem, bizim teleseyircilerimiz bugün hoş teessuratlarnı qazandılar, çünki zurnanıñ sesi kerçekten de pek acayiptir. Cemil ağa, mına üfürci aletlerinden ğayrı daa çoq telli aletler bar. Bugün programmamıznı boyunca da nasıl aletler aletlernen biz tanış olacaqmız? Elmaz hanım, seniñ yanında bu uzun sap bağlama Evel-ezelden halqımız çala edi bu çalğı alette ve ondan da ğayrı ne mülkün aytma, elbet, bizim aşıqlarımız ekseri alda çala edi bu alette. Onıñ yanında daa bir qadimiy çalğı alet, ud. Ud o, sanat muzıkanen bağlı ve şimdi bu çalğı alet pek populâr Türkiyede ve arap memleketlerde. Ondan da ğayrı ne mülkün bu çalğı aletler aqqında aytma, tek erkekler degil de, Qızlar da, qadınlar da bu çalğı aletlerde çalalar, Arabistanda, Türkiyede ve ilâhre. Daa bir, menim sol tarafımda daa üç tane çalğı alet, onı işte bugün daa kösterecemiz, bu qısa sap bağlama, onıñ yanında tanbur ve aşıq sazı. Ve tambur aleti ğayet meraqlı bir alet, sapı pek uzun ve men eşittim ki, sesi de pek meraqlı. Cemil ağa, Keliñiz, alayıq bu aletni. Tambur. Ve seyircilerimizni tanış eteyik bu aletnen. Tambur aqiqaten de pek meraqlı bir çalğı alet. Onıñ keçmişi 5000 qadar yıl. Ve eski şumerler bu çalğı aletke aytalar, ayta ediler pantur. Soñra işte bu şekilde tambur adlandırdılar. Baqın, pek çoq perdeler bar. Yani tamburnıñ sapında komalı sesler de bar. O farq. Avropa muzıkanı alsaq, işte o eñ esas farqı Bunda, işte, koma, yani komalar bar. Daa ne mümkün bu çalğı alet aqqında aytmaq, yedi telli çalğı alet, ses alamı, yani diapazon, üç buçuq oktava. Qırımda bu çalğı alet pek meşur edi, çünki bizim hanlarımız mahsus bu çalğı alet içün eserler yarata ediler, peşraf olsun, saz simayisi olsun ve ilâhre. Ondan da ğayrı, bu çalğı alet eşlik, adam sesine eşlik yapa. Ğayet, kerçekten de pek meraqlı. Türkiyede, Türkiyede şimdi muzıka okulu, yani mektep, muzıka litseylerde ve konservatoriyalarda, elbet, mahsus ders berile tamburda. Mahsus fakultetler açıldı. Ebet, ebet. Türkiyede eñ meşur tamburi Cemil bey bar edi ve onıñ eserleri ale daa memnüniyetle türk çalğıcılar icra eteler. Ne qadar güzel. Ya siz bugün bizlerge ne icra etecesiñiz? Men bugün improvizatsiya kibi bir şeyni çalmaq ister edim. Ondan da ğayrı, belki bir Qırım halq avanı türküni çalarım. Şimdi özüm baqacam daa, bilmeyim. Demek ki, sayğılı teleseyirciler, keliñiz, tambur sesini de diñleyik. Tamburnıñ sesi bizlerge kerçekten de hanlıq devirini hatırlattı. Tamburnıñ sesi kerçekten de pek tılsımlıdır. Cemil ağa, men bilem ki, Türkiyede de tamburğa siz ayttıñız, çoq diqqat ayıralar ve çeşit-çeşit atta kitaplarnı çıqaralar. Elbet, men mahsus bugün ketirdim. Bu tanbur içün metod, yani rus tilinde şkola igrı na tambure ve İleride, inşalla, bizde de, Qırımda tamburın sesi yañğıracaq. Menimce, pek yahşı olurdı, çünki pek çoq eserler Qırım hanları yazdı tambur içün. Elbet, bu bizim asabalığımız ve biz onı yapmasaq, bir kimse yapmaz. Elbette ki, ümüt etemiz ki, yıllar keçkeninen biz bu programmada körerik bir çoq yaş çalğıcılarnı, kim tamburda çala, çalmağa bile. Ve, Cemil ağa, bizde da programmamız boyunca da santur aletini bugün biz eşitecemiz, lâkin santurnı biz çoq endi eşittik. Ve, bilesiz, maña çoq meraqlı, santur Ermenistanda, Azerbaycanda pek öyle bir darqalğan bir alet. Mına, qırımtatar santurı neden farq ete? Aslında, santurda ekseriy alda İranda çalalar. Ve Qırımğa bu çalğı alet İrandan keldi. Ve biz, misal olaraq, merhum bestekârımıznıñ Yahya Şerfedinov kitabını alsaq, anda atta fotoresim bar. Santurda bizim meşur bestekârımıznıñ Asan Refatnıñ babası çala edi, Mamut Refat. Ondan da ğayrı bu, söz kelimi, bu Mamut Refat ondan da ğayrı pek yahşı Aşıqsada da çala edi. Soñra, çoq yazıq ki, santurnıñ sesi Qırımda ğayıp oldı ve şimdi biz, işte, bizim işançımız, ümütlerimiz, ebet, Alimnen bağlı. Daa o bir şeyni aytmaq ister edim, inşallah, bu sene Alim bizde muzıka oquv yurtunı bitire ve bu oquşlarını, inşallah, devam etme ister, istey Türkiyede. İnşallah. Konservatorğa kirmek niyetlendi, İstanbulğa. Biz Santur aleti ne? Tek santur degil. Anda bir qaç tane aletler bar, olar arasında santur da bar. Şimdi biz fırsattan faydalanıp ne aytmaq ister edim? Daa bir yañı çalğı aletini ketirdik, kanun çalğı alet, çoq populâr kendi Türkiyede ve arap memleketlerde ve Alim başladı o çalğı aletni de çalmağa, ögrenmeye. İnşalla, onıñ icadiy yolu o taraftan uzun ve parlaq olur. İnşalla, biz de pek ümüt etemiz. Sayğılı teleseyirciler, keliñiz, Alimniñ icrasında acayip santur sesini diñleyik. Santurda Bağçalarda kestane instrumental variantı yañğıradı. Cemil ağa, mına men körem, mında daa bir meraqlı alet bar, bu Qara deñiz kemançe. Demek ki, Qara deñizler çaldılar bu alette? Elbet. Bu çalğı alet pek populâr Türkiyede, Yunanistanda, Bulgaristanda onıñ çeşiti de bar. Ve eñ meraqlı şey şunda ki, mında da, Qırımda da Bulundı, taptılar bu çalğı aletni, demek, evel-ezelden çala ediler bu çalğı alette. Bu çalğı alette bir taraftan pek yahşı çıqa qaytarma, misal içün, oyunlar yani, ve kederli-kederli yırlar da Pek güzel çıqa bu çalğı alette. Ondan da ğayrı men ne aytmaq ister edim, biz bugün mahsus tırıştıq bir qaç tane aletlerniñ temiz renklerini, yani temiz tembrlerini köstermek. O sebepten men. Tek baş bir özüm çaldım tanburda, şimdi Alim çaldı santurda. Şimdi bizde ufaq bir trio kibi bir şey olacaq. Dare, daa bir meraqlı çalğı alet mey ve Qara deñiz kemançe. Demek ki, sayğılı dostlar, keliñiz bu acayip trionı diñleyik. Kerçekten de meraqlı trio oldı ve ilk kere Mey aleti yañğıradı. Cemil ağa, Mey aleti aqqında ne ayta bilesiñiz? Mey çalğı aleti pek populâr Türkiyede ve onıñ arqadaşları da bar. Birisi Azerbaycanda, bu çalğı aletke Azerbaycanda aytalar balaban. Ve aynı çalğı alet Ermenistanda bar, endi teleseyirciler onı pek yahşı bile, bu çalğı aletniñ adı duduk. Duduknı aslında pek çoq qullanalar bediy filmlerni çıqarğanda, Gollivuddaki çalışqan rejissörlar pek bu çalğı aletniñ sesi, sesini pek begendiler ve sıq-sıq duduk içün muzıkanı yazalar. Lâkin bugün bizde meyin sesi de yañğıracaq. Ve Rifat ağamız mey aletinde endi başladı çalmağa. Nasıl teessuratlar sizde? Siz bilesiz, birinci sefer bu instrumentni körgende, başta bir baqtım, soñ eki baqtım, soñ tekrar başladım endi üfürmege degendayın. Bek begendim onıñ sesini. Bek öyle bilesiñ, ne deyler? Tesirli. Tesirli sesi bar. Soñ bek çoq Enver bey çalğan vaqtında onda bek begenem. Mına çalğanda, onıñ içün özüm bek sevindim o instrumentke, onıñ içün tesirli maña kelip. Endi qısmet olsa, çalmağa endi. Zaman keçkeninen siz, men belesem, endi güzel-güzel çıqışlar yaparsıñız. Onı da aytmaq kerek, Elmaz, bugün Caver de çaldı Qaradeñiz kemaçede, o da başlanğıç, birinci adımlar, lâkin, inşallah, ileride bu çalğı aletiniñ sesi sıq-sıq bizim teleyayınımızlarda yañğıracaq. Çoq güzel, inşallah. Ve nevbette bizde nasıl bir nomer olacaq, Cemil ağa? Bilmeyim, ne azırladılar. Men ayrı çalğı aletlerde repetitsiya yapqanda bir odada edim, olar bam-başqa odada. Öylemi, Enver ağa? Demek, er şey gizli ola. Ne azırladıñız, neni çalacaqsıñız? Eski türkülerden Mavilem türküsini. Buyurıñız. Qısmet olsa. Kerçekten de bu aletler ayrette qaldırıcı duyğularnı bağışladılar. Ve bizim programmamıznı devamında da bir çoq meraqlı aletler bar. Ve Cemil ağa men körem ki mında telli aletler bar ve siziñ elinizde bu qısa sap bağlama. Elbet, bir qaç yıl evel men başladım bu çalğı alette çalmağa. Pek meraqlı, pek populâr çalğı alet. Şimdi pek meraqlı şeyni aytmaq ister edim. Şimdi arap memleketlerde yavaş-yavaş bu çalğı alet populâr ola. Türkiyede zaten çalalar çoqtan ve pek meşur çalğıcılar bar Türkiyede. Ondan da ğayrı daa ne aytmaq mümkün, kene de merum bestekârımız Ya. Şerfedin yaza edi öz cıyıntığında, qırımtatarlarda bir qaç tane çalğı alet bar, olarnıñ arasında, şimdi diqqat, ayrı bağlama yaza edi ve onıñ yanında saz. Demek, farqını bile edi. Añlaşıldı. Ve bugün biz, siz bizge acayip bir nağmeni çalacasıñız. E, inşallah. Bu nağme aqqında bir şeyler ayta bilesiñizmi? Eñ güzeli şimdi çalsam, men ne desem, daa yahşı, daa iyi olur. Lâkin bir qaç söz daa bu çalğı alet aqqında aytmaq ister edim. Bu çalğı alette yedi tane tel bar. Eñ birinci, eñ alt telleri üç tane, yani öyle rusça aytqanda, üç tel beraber hor, iz tröh strun. Soñ çift teller ve eñ üçünci teller kene de çift teller. Soñ pek meraqlı şey, bir qaç tane Bu çalğı aletiniñ perdesinde bir qaç dane komalar bar. Olarnıñ arasında fa diyez üç komalı, si bemol eki komalı ve mi bemol eki komalı. Şimdi, elbette, teleseyirciler arasında, elbette, çalğıcılar da bardır. Olar içün bu informatsiya, menimce, pek meraqlı olur. Kerçekten de pek meraqlı olur. Şimdi ise, sayğılı teleseyirciler, keliñiz, qısa sap aletni de diñleyik. Bu qısa sap bağlamanıñ sesi edi. Cemil ağa, evellerde nasıl ansambller olğan edi? Halqımız pek yahşı bile, eñ birinciden bizde ince saz taqımı bar edi ve onıñ erkânında, elbette, telli çalğı aletler kire edi. Ondan da ğayrı davulcılar, öyle de şekilde ansambller, yani çalğı taqımlar bar edi. Soñra bizde Türkiyede aytalar mehter muzıkası, bizde de mümkün aytmağa arbiy muzıkası bar edi ve bu çalğı taqım erkânında bar edi yüzlerce çalğıcılar, zurnazenler, yani zurnada çalğan çalğıcılar ve bir qaç tane. Davul olsun, kös olsun, kös o büyükten büyük vurmalı çalğı aletler. Onı yükley ediler develerge, atlarğa ve öyle çala ediler. Demek, evel zamanlarda muzıkağa o qadar qıymet ayıra ediler. Elbet, elbet. Ondan da ğayrı bizde din muzıkası, yani tasavvuf muzıkası bar edi, cami muzıkası bar edi. Ondan da ğayrı qırımtatar klassik muzıkamız yañğıray edi Han sarayda ve ziyalıların evlerinde. Kerçekten de pek güzel ve bugün de siz bizge öyle bir ansamblnen beraber. E, şimdi men qoluma aldım daa bir çalğı aletini, bu endi uzun sap bağlama ve bugün tırışacamız pek eski qırımtatar halq yırını çalma. Elbette, şübesiz milletimiz bu yırnı pek yahşı bile. Atta kelin-kiyevni uyatqanda ekseri alda bu türkü çalına edi evel-ezelden, Dağdan endi bir qozu. Qıymetli teleseyirciler, Dağdan endi bir qozu yırınıñ instrumental variantını diñleyik. Halq aletlerimizde yañğırağan bu acayip yır kerçekten de eñ hoş teessuratlarnı bağışlağandır. Ve bizim programmamıznı devamında da bir çoq meraqlı aletler olacaq. Ve Cemil ağa, men körem, siziñ eliñizde ud aleti. Ve bugün bir çoq yarışlar keçirile. Öyle bir udta çalğan insanlar pek öyle bir virtuoz çalalar. Aqiqaten de bu çalğı aleti pek populâr, tek Türkiyede ve Arabistanda degil de, aslında dünyada, Amerika Qoşma Ştatlarında bilem çalalar. İşte almanlar pek seveler bu çalğı aletini. Aqiqaten de yarışmalar olalar. Men de cesürlendim, işte mecbur oldım bu çalğı aletini almağa, çünki qaç kere gençlerimizge, yaşlarımğa ayttım, pek güzel, pek meraqlı bir çalğı alet. Bu çalğı aletiniñ imkânları pek çoq. Bir taraftan klassik muzıkasını mümkün icra etmeye, ekinci taraftan da biz köremiz, şimdi estradada, pop muzıkasında, cazda bile bu çalğı alet qullana. Kerçekten de pek meşur bu alet ve bugün bizim programmamızda da biz udnı diñleycekmiz. Ve biz tırışacağımız eski qırımtatar halq türküni çalmağa. Bu türküniñ adı Seni kördükçe. Bu variantnı biz aldıq merhum bestekârımıznıñ kitabından, İlyas ağa kitabından bu variantnı aldıq. Sayğılı dostlar, keliñiz, bu acayip yırnıñ instrumental variantını diñleyik. Halq aletlerini ne qadar diñleseñ, o qadar ayrette qalasıñ. Ve biz sizlerni da acayip aletnen, aşıq saznen tanış etmege isteyik. Cemil ağa, aşıq saz degende birden, men bilemeyim, Aşıq Ümerni hatırlayım. Ve aşıq sazda daa çoq aşıqlar çala edi, öylemi? E, elbet. Aşıq sazda aqiqaten de aşıqlar çala edi ve aşıqlar devam ete. Misal olaraq, Azerbaycanda yarışlar er sene keçe. Bu çalğı alet, evel-ezelden Qırımda bu çalğı aletni bile ediler ve Elbaz hanım pek doğru ayttı, Aşıq Ömer, Mustafa Cevheriy, işte on doquzıncı, on doquzıncı asırda Aşıq Kerim ve ilâhre. Soñra men bugün añdım Mamut ağanı, işte Mamut Asan, o da pek yahşı çala edi aşıq sazda. Bu bizim merum bestekârımıznıñ babası. O pek yahşı çala edi aşıq sazda ve santurda. Atta onıñ lağabı da bar edi, Takatuka. Takatuka. Elbet, eski bağçasaraylılar onı yahşı bileler. Kerçekten de pek meraqlı. Ve siz bizge şimdi acayip bir nağmeni çalacaqsıñız. E, elbet. Bu nağmeniñ adı Men bir saray yaptırdım. Öyle bir sade, mürekkep degil bir eser, lâkin neçedir halqımız arasında çoqtan çalmadılar bizim çalğıcılar bu eserni. Menimce, pek güzel bir ezgi. Demek ki, sayğılı teleseyirciler, Aşıq saznı da diñlemege sizlerge teklif etemiz. Böyle aletlerni eşitkende kerçekten de özüni masalda is etesiñ. Ve bu güzel programmamıznı bizler nevbetteki acayip nağmenen yekünlemege isteymiz. Kelecek programmalarımızğa qadar körüşmek üzre.